dzięki za nominację. Pamiętajcie, aby wpłacać swoje pieniążki. Link macie w opisie. No i cóż, lecimy z tym. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Kopiemy diamenty, robimy to co chcemy. Nawijamy traciek, bo my to team Bobasek. Mam dom drewniany, ręcznie budowany. Ostatnio nawet wyremontowany. Gangabry atakuje, domek bombarduje. Ataki blokowałem, lecz łuku zapomniałem. Zbierałem materiały, zamek zbudowałem. Nawet o wrotach sobie przypomniałem. Fajne miniaturki, mam od grafika. Nie to co inna, Minecraft Elita. Miej maseczki na swoim dziubasku. Ty mój miły z teamu Bobasku. Nuty zapamięta cała ekipa. A ja wiem kto na karcie zawita. Nie jest dziwna żadna rozkmina. Bobo Minecraft świat podbija. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Część youtuberów nie wie jaka jest tego rozkmina, że tu chodzi o wywalenie COVID-a. Walczyłeś dzielnie na serwerze. Pomóż zwalczyć wirusa SKKF-ie. Dograj się do zabawy, G-Playu lubiany, bo ta pandemia wywołuje same żary. Różowo-włosa wersą kochana, co zawsze wszystkich raduje od rana. Mamy już linijki od twojego chłopaka. Zapodaj nam jakiegoś traka. Brazylijska tutaj wbija siła, dlatego Zuera Kla. Nawin nam coś podbita. I na koniec jeszcze grafik. Twist up, czekam na twój rapik. Bro, dzięki za nominację. Pamiętajcie, aby wpłacać swoje pieniążki. Link macie w opisie. No i cóż, lecimy z tym. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Kopiemy diamenty, robimy to co chcemy. Nawijamy traciek, bo my to team Bobasek. Mam dom drewniany, ręcznie budowany. Ostatnio nawet wyremontowany. Gangabry atakuje, domek bombarduje. Ataki blokowałem, lecz łuku zapomniałem. Zbierałem materiały, zamek zbudowałem. Nawet o wrotach sobie przypomniałem. Fajne miniaturki, mam od grafika. Nie to co inna, Minecraft Elita. Miej maseczki na swoim dziubasku. Ty mój miły z teamu Bobasku. Nuty zapamięta cała ekipa. A ja wiem kto na karcie zawita. Nie jest dziwna żadna rozkmina. Bobo Minecraft świat podbija. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Część youtuberów nie wie jaka jest tego rozkmina, że tu chodzi o wywalenie COVID-a. Walczyłeś dzielnie na serwerze. Pomóż zwalczyć wirusa SKKF-ie. Dograj się do zabawy, G-Playu lubiany, bo ta pandemia wywołuje same żary. Różowo-włosa wersą kochana, co zawsze wszystkich raduje od rana. Mamy już linijki od twojego chłopaka. Zapodaj nam jakiegoś traka. Brazylijska tutaj wbija siła, dlatego Zuera Kla. Nawin nam coś podbita. I na koniec jeszcze grafik. Twist up, czekam na twój rapik. Bro, dzięki za nominację. Pamiętajcie, aby wpłacać swoje pieniążki. Link macie w opisie. No i cóż, lecimy z tym. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Kopiemy diamenty, robimy to co chcemy. Nawijamy traciek, bo my to team Bobasek. Mam dom drewniany, ręcznie budowany. Ostatnio nawet wyremontowany. Gangabry atakuje, domek bombarduje. Ataki blokowałem, lecz łuku zapomniałem.
że tu chodzi o wywalenie COVID-a. Walczyłeś dzielnie na serwerze. Pomóż zwalczyć wirusa, SKKF-ie. Dograj się do zabawy, G-Playu lubiany, bo ta pandemia wywołuje same żary. Różowo-włosa wersą kochana, co zawsze wszystkich raduje od rana. Mamy już linijki od twojego chłopaka, zapodaj nam jakiegoś traka. Brazylijska tutaj wbija siła, dlatego Zuera Kla, nawin nam coś podbita. I na koniec jeszcze grafik, Twist Up, czekam na twój rapik. Bro, dzięki za nominację, pamiętajcie, aby wpłacać swoje pieniążki, link macie w opisie. No i cóż, lecimy z tym. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i kupimy diamenty, robimy to co chcemy. Nawijamy traciek, bo my to team Bobasek. Mam dom drewniany, ręcznie budowany, ostatnio nawet wyremontowany. Gangabry atakuje, domek bombarduje. Ataki blokowałem, lecz łuku zapomniałem. Zbierałem materiały, zamek zbudowałem. Nawet o wrotach sobie przypomniałem. Fajne miniaturki, mam od grafika. Nie to co inna, Minecraft elita. Miej maseczki na swoim dziubasku. Ty mój miły z teamu Bobasku. Nuty zapamięta cała ekipa. A ja wiem kto na karcie zawita. Nie jest dziwna żadna rozkmina. Bobo Minecraft świat podbija. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Część youtuberów nie wie jaka jest tego rozkmina, że tu chodzi o wywalenie COVID-a. Walczyłeś dzielnie na serwerze. Pomóż zwalczyć wirusa, SKKF-ie. Dograj się do zabawy, G-Playu lubiany, bo ta pandemia wywołuje same żary. Różowo-włosa wersą kochana, co zawsze wszystkich raduje od rana. Mamy już linijki od twojego chłopaka, zapodaj nam jakiegoś traka. Brazylijska tutaj wbija siła, dlatego Zuera Kla, nawin nam coś podbita. I na koniec jeszcze grafik, Twist Up, czekam na twój rapik. Bro, dzięki za nominację, pamiętajcie, aby wpłacać swoje pieniążki, link macie w opisie. No i cóż, lecimy z tym. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i kupimy diamenty, robimy to co chcemy. Nawijamy traciek, bo my to team Bobasek. Mam dom drewniany, ręcznie budowany, ostatnio nawet wyremontowany. Gangabry atakuje, domek bombarduje. Ataki blokowałem, lecz łuku zapomniałem. Zbierałem materiały, zamek zbudowałem. Nawet o wrotach sobie przypomniałem. Fajne miniaturki, mam od grafika. Nie to co inna, Minecraft elita. Miej maseczki na swoim dziubasku. Ty mój miły z teamu Bobasku. Nuty zapamięta cała ekipa. A ja wiem kto na karcie zawita. Nie jest dziwna żadna rozkmina. Bobo Minecraft świat podbija. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Część youtuberów nie wie jaka jest tego rozkmina, że tu chodzi o wywalenie COVID-a. Walczyłeś dzielnie na serwerze. Pomóż zwalczyć wirusa, SKKF-ie. Dograj się do zabawy, G-Playu lubiany, bo ta pandemia wywołuje same żary. Różowo-włosa wersą kochana, co zawsze wszystkich raduje od rana. Mamy już linijki od twojego chłopaka, zapodaj nam jakiegoś traka. Brazylijska tutaj wbija siła, dlatego Zuera Kla, nawin nam coś podbita. I na koniec jeszcze grafik, Twist Up, czekam na twój rapik. Bro, dzięki za nominację, pamiętaj
link macie w opisie. No i cóż, lecimy z tym. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i kupimy diamenty, robimy to co chcemy. Nawijamy traciek, bo my to team Bobasek. Mam dom drewniany, ręcznie budowany. Ostatnio nawet wyremontowany. Gangabry atakuje, domek bombarduje. Ataki blokowałem, lecz łuku zapomniałem. Zbierałem materiały, zamek zbudowałem. Nawet o wrotach sobie przypomniałem. Fajne miniaturki, mam od grafika. Nie to co inna, Minecraft Elita. Miej maseczki na swoim dziubasku. Ty mój miły z teamu Bobasku. Nuty zapamięta cała ekipa. A ja wiem kto na karcie zawita. Nie jest dziwna żadna rozkmina. Bobo Minecraft świat podbija. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Część youtuberów nie wie jaka jest tego rozkmina, że tu chodzi o wywalenie COVID-a. Walczyłeś dzielnie na serwerze. Pomóż zwalczyć wirusa SKKF-ie. Dograj się do zabawy, G-Play lubiany, bo ta pandemia wywołuje same żary. Różowo-włosa wersą kochana, co zawsze wszystkich raduje od rana. Mamy już linijki od twojego chłopaka. Zapodaj nam jakiegoś traka. Brazylijska tutaj wbija siła, dlatego Zuera Kla. Nawin nam coś podbita. I na koniec jeszcze grafik. Twist up, czekam na twój rapik. Bro, dzięki za nominację. Pamiętajcie, aby wpłacać swoje pieniążki. Link macie w opisie. No i cóż, lecimy z tym. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i kupimy diamenty, robimy to co chcemy. Nawijamy traciek, bo my to team Bobasek. Mam dom drewniany, ręcznie budowany. Ostatnio nawet wyremontowany. Gangabry atakuje, domek bombarduje. Ataki blokowałem, lecz łuku zapomniałem. Zbierałem materiały, zamek zbudowałem. Nawet o wrotach sobie przypomniałem. Fajne miniaturki, mam od grafika. Nie to co inna, Minecraft Elita. Miej maseczki na swoim dziubasku. Ty mój miły z teamu Bobasku. Nuty zapamięta cała ekipa. A ja wiem kto na karcie zawita. Nie jest dziwna żadna rozkmina. Bobo Minecraft świat podbija. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany. Zaraz wlecimy i YouTube rozgromimy. Biorę łyczka i lecimy. Część youtuberów nie wie jaka jest tego rozkmina, że tu chodzi o wywalenie COVID-a. Walczyłeś dzielnie na serwerze. Pomóż zwalczyć wirusa SKKF-ie. Dograj się do zabawy, G-Play lubiany, bo ta pandemia wywołuje same żary. Różowo-włosa wersą kochana, co zawsze wszystkich raduje od rana. Mamy już linijki od twojego chłopaka. Zapodaj nam jakiegoś traka. Brazylijska tutaj wbija siła, dlatego Zuera Kla. Nawin nam coś podbita. I na koniec jeszcze grafik. Twist up, czekam na twój rapik.